الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واخلص لي عملي يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Woro dersu ŋa, risalan dersu. Nangemu alhadin kota soxon callen palle, Rajabun xaso a 16. Hijiriyan cine 1440 a do sinu 2. Xasu tummundi, Rajaban xaso. Ma tummundi ɲa? Rajab. Ɲeru. Ɲeru. Nan daga gemu miladin cine 2021, a xasu hillandi in 28. O wa dersu be lenki risalan dersu 230 ndi ɲaani, o wa joppana ke ɲa lenki. Alla ga na dun, inshallah. وحرم الله سبحانه شرب الخمر. Allahu tige tunka beti kamane. Ken be gedi be su taga, be su gan xawa bata sennaxu ŋa da naxase ho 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 sunta Allah subhanahu wa ta'ala xibarendi. A haramundi surbal khamri, dolo minne, a di haram. قليلها. A horoxe. وكثيرها. A da ho gebe. Hari kebe an ga na mina ga nta n paqilen bonondini, a haramunte ɲaani. Dolo, na kasin mini, a do na dolo ke, buteli ke, a kaba ke na haga ken paqen mini, a do ke be gedi buteli ke su mini, a ga su dolo minnano. Gelle hara kasaranun ga nta a wasa, ge i ga nta ɲorono, xa Allah subhanahu wa ta'ala ke a da su haramundi. Dolo, Allah subhanahu wa ta'ala di a harami ɲankandi Suratul Maida, aye 20ndi. Allah di dolon paramundi ma duna ga ngiri. Dolon taxa ɲaana ho dagandintey. Gelli sere be ga na dolon minandi miniya nanti lawa minni. Xa amma mini ken nanti nan xawa minni. Parce que gollu ni keɲe. Sere be ga na gollen xencen nanti est-ce que lawa deberini ba? A do an ga gollen xencene est-ce que nan xawa deberini ba? Iyo, kebe ga tini est-ce que lawa deberini ba? Ken ga ma hari haba ketu, a gemi ma ketu. Arante ya, ken ga hagana keta ra kota sawa kata, yella lagano kisi. Aha. وشراب العرب يومئذ. Dolon ga harami kota be. Kota be dolon ga harami Arabu. I di meni wara dolon battendi. Parce que Allah ri dolon ŋa, a ga dolon paramundini Arabu maxa, a ri ya honne honne ay. Ken di ɲi a sehiyon kindi buru buru buru. A jonŋi baga baga na ma ga ri ni koni nanti keta ga ɲa haramen ŋa. I di meni wara battendi. Aha. فديخ الخمر. Ha? Hay sere. فديخ التمر. Tamuri. Temere. Temeren tibandi ji. Temeren tibandi ji. Aha. I na awa hoyello awa temere. I na ro jin noxondi na a tibanda noxondi magiri toxen joxe moxo siri siri siri. Kebire i na mini. I na mini. Aha. وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم. A ga ti dolo, aha, fare sallallahu alayhi wa sallam a bangandindi. أن كل ما أسكر. Hoho su, a ga haqqile ngirindini, a ga a yelemana. كثيره من الأشربة. A ho gebe gelli mini ho ho hosu ya ga haqqile ɲa bonondini. فقليله حرام. A ho كثيره وقليله, a ho gebe nda ho buccinne, a su haramunte ɲa ni. A su haramunte ɲa ni. Iyo, ke bire, a honda ga do digamen ŋa hana. Aha. وكل ما خامر العقل. Ho ho ga a wasa haqqilen cuturini. Xamara, ken ni ya, hube ga bertini haqqilen di tuy honna. A ga ɲi kebe tu, a na berta do ken naxa, an taxa ken tu, a ga ɲi kebe tu ho burey, an taxa tu ho burey. A ga ɲi kebe tu ho sire, an taxa tu ho sire, a ga ɲi kanna sere kebe, a na sage. Aha. فأسكره. Aha. من كل شراب. فهو خمر. Aha. A ga hadamarenme, a ga haqqile ke suturana na a ɲaxami na girindi battendi gelli mini ho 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 suyi. Ha, nanti ke a su dolo. Abdallah ibn Abbas a di kon nanti duna legerun ŋa na kiɲe, hadamarenmun ŋa dolo minni ti toxo tana yi na yelema na dolo ke toxon bage, an ga ŋa la sase ga tini yamba ɲama hube ba a ho hoso. A su dolo, a dorogo, a su dolo. A minnen paramunte ɲa ni, a gaganden paramunte ɲa ni. Ha? Ke bire, Allah subhanahu wa ta'ala gedi ho ho ga haramu, hadamarenmen xeerinta ŋorni ken noxondi. Hari a ga na ɲa, watte ɲa a ga na ŋa, i ga na ti dolo ɲa ni jarana, an ta gemma na mini. An nan kara, an nan kara, ken ɲan pesu, dina ngeri dolo ke mini tanga du saharni tay. Dolo jeniye, kukunta telle hadamarenmen da ti alhala su. Alhala su. An ti telle. An ɲonki kenan toxey de, an pesu. Aha. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم. Allah subhanahu wa ta'ala a di dolon paramu annabi ɲimmen xadi, awa sunna i digamun caxa kamma, a di ko. Aha. إن الذي حرم شربها. Kebe tunka kebe gedi dolon minnen paramundi. حرم بيعها. Kondi haramundi, Allah subhanahu wa ta'ala ndi haramundi. Allah ni haramundanaŋa, a ni dagandindanaŋa. A ken ŋa landi a gaganden xa haramundi xadi. An ta dolon minni, xa ŋa dolon gagana, a haramunte ɲa ni. Bon, sasa dolo, fare sallallahu alaihi wasallam, hadise tana wano, a di soro 10 ya langa dolondi. Hari a minnano, an ken be ga i ga na mini, an ken be gi xollo ɲanqini. An ken be ga ganana katiya. An ken be ga a xalisi lagana. An ken be ga sahana. An be ga ɲaana a jonkon cedana ŋa su a noxondi. A xa su langante ɲa ni. Tabeli su dolo ɲa ga taxa kamma ken tabeli langante ɲa ni. Aha. ونهى عن الخليطين من الأشربة. A kabande xadi an na maxa ro hi danganti baka xalaye hi ɲaxaminto. Hubenu geni mini honu. Ke mini honi i dura, ke mini honi i dura, mexi kohume. Mexi kohume, an gi ɲaxamini me di, ni mini. Parce que a yogo wano ŋa, an ga na deberi su, ya me contaminer ne ma ga ɲaana, a ga forme yogo kitana na ɲa xo dolo moxo, a ga a wa an pakkelen bonondini. Ma a yogo wano ŋa, a ga n kerini me. Sine yogo ya demu bangene nanti, yaxare yogo a da itte yogo a ga n xawa kinni remmen ŋa. Lemme ke, an ti dungene itte ke minni me xatin na lingi lemme ke dan. A xusa itte ke do xati ke a ɲaxami me noxondi. Na kine. Bon, a gedi mini tanni lemmen coxo a maxa ke. Docteur nu li i di i sayman deberi i di awa xati ke hay i ma bone ɲa noxondi. I da itte ke xa hay i ma bone ɲa noxondi. I di ɲa su sire ɲen. Mais i ri ni ɲaxami me di. I gedi ɲaxami me di, i di ɲi i mini honu ko hilli di me contaminer, i da hoyo go ŋora noxondi kenta tongono hadamare men di. A kallen caba, lemmen kallen caba bu ɲa ke ɲa. Kebire fare sallallahu alaihi wasallam. Allah gidi kibe ɲinga da he xore ɲan. Hinu yogon wano ŋa, a bane, a wa dungene ho yogoy, mais an ga na do ho tana ɲaxami me di bane tane, a wa ri ti bonen. Aha. وذلك أن يخلط عند الانتباذ. A haramuran ni minna an gi sehindini waxati kebe. Ni suro ho bane noxondi, i su gi toxen jokke. Maxa an nan du korosi ken ŋa. وعند الشرب. A da ŋana minni bire be. Aha. A yogo wano ŋa andi hoho ya durance hindi duwa. Ay, alhalanu hillo. Andi su ko hume yani sehindi dome. Walla andi hoho sehindi ti dura. Ken palle, a ɲille i kapame ni su mini dome. A ra wa ɲaana an di baane mini. An ga na duguta na ɲille baane mini, ke la wa ɲaana an nta toorono. Xa an ga ri su wa kohume ni su mini dome, a ra wa riini ti tooran. Ba xa hoho ga riini yonkin tooro, ad-daruriyatul khams, an na ken korosi. Hoho ga yonkin toorono, ken ni ho haramunte ɲa. Aha. ونهى عن الانتباذ في الدباء. A haramunde xadi na sehindinden deberi xolla xaxa cundi. Xolla xaxa cu. Misale ndi sasa. Alla wa ɲini, o karanu i ga na xolle ke baraga sasa. Xolle yogo wodi a xaxa ceɲani. Hari xara men yogo wodi, an ga na a kurumba ka xaxa ceɲani. Na hon taxundi, na temere ra noxondi, walla kundi me xawara, na taxunda noxondi, na sehinda noxondi. Parce que an pa kebe sehindina noxondi, ken ŋi toxen jokko. Bon, a ga sehi kebe xa noxondi, ken xawa i toxen jokko. A wa xa ngedi hinu hille a kohume, kumpinu hille, i ga nta duŋene na ndaga dome, a ga ho wutu kebe ga nta siriti hadamarenmen. Aha. والمزفت. Aha, mujaffa, hoye, yokke yani, misale ndi, i na ti, xo noore. An ga na yitten kutu sasa, na noxo ke bagandi. Ha? Temere ngurda ɲaana an di kutu, na noxo ke jaba, na ɲa yokken ŋa, ho nga ro na noxondi. Walla itte xabila su, an di kutu, na a ra noxondi, na a noxo ke guruba, na sehinde ɲa noxondi. Maxa ken deberi. Aha. ونهى عن أكل كل ذي ناب من السباع. A wa gilli kabandi honu ŋa xadi fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga do o kaba o maxa kuɲiga, ken ni hoho geni goren dunke ɲa. Ha? Ha? Naba, hoye, gore kambe. Naba, jere. Mina sibai. Ga hoɲatu, laxaburu, jerinto, jagabu. Hube ga gajaŋa ti i jerenŋa. Amana hube ga hotana tiye ɲigana. A ga birene horenŋa. O jerinto kundo wullume xabarayi, awa na kun xa yiga farenŋa sallallahu alayhi wa sallam, a do kaba kenŋa bo ke kabande kundu, yogonu a hamunu nanti nahayi takrihi ɲaana, mana makaruhu ɲaani, xa, yogonu xa da hamu nanti nahayi tahrimi ɲaani. Ke a na ŋa ŋalla kitabu yogonu di nanti jerintondo ho kuntiye ɲigen makaruhu ɲa, yogonu na ta haramunte ɲaani. Parce que kabande waxati ya, a wa ɲaana makaruhu naxunŋa. Aha. وعن أكل لحوم الحمر الأهلية. Farenŋa sallallahu alayhi wa sallam a do kaba, awa nanti kadun perentiye. Ha, na yiga a haramunte ɲaani. Kadun pere, a tiyen paramunte ɲaani. Xaybara kota, fare sallallahu alayhi wa sallam, i ga daga Yahudanun gaja Xaybara, wurondi a di ŋori i mbunŋa kumini, noxunco a ti mene xa i mbun kumini kundu i ti i di heru ɲogo a keri, i ga tiye ɲigana. A giri, an da ri Gine be, a ni ta ɲaana a kipati halle kunda, a na xenundi. A na tiye ke joxu ɲiɲendi. A ga na tiye ke joxu ɲiɲendi, tiye ke joxu ɲi halle ɲiɲendi, a na yilli ta ɲaana, a na tirinxisi, a na do ɲiɲen tirinxisi me. An ŋa tu koni ke ɲigana keta. Bo ke kundu, faren peti hombono ndana sallallahu alayhi wa sallam. Ho sire ga nanti ken deberini. Herentiye a haramunte ɲaani. Heru benu ga kanundi. Ha, i tiyen paramunte ɲaani. Aha. ودخل مدخلها لحوم الخيل. Ayo, ke digame, digame ni ke ya kamma keta. I di qiyasu ɲa na sinxa tiyello keti. والبغال. Si. Na sin tiyellondi haramiyen babundi ke hini awa, ke hini herenŋa. والبغال, ado simpere. Simpere, so wogatini hube da bagalle. An pungu herenŋa anti sinxa bakka. I di herentiyen ken paramuye ken xura. Suqi enti kendi. Mi sinxalle. Digame mera kamma faren maxa sallallahu alayhi wa sallam. Digame mere di Qur'ana di. Ya xa i da yanqandina ko herentiyen ŋa haramuyen di ti beri Allah subhanahu wa ta'ala di konanda Suratul Nahl di. Ati, لتركبوها وزينة. لقوله تبارك وتعالى، لتركبوها وزينة. وزينة. Allah di i ɲaxa da ŋa xa nan cetiya ado yambanŋe. Bo i ti ke bire ke ɲa geni, kun xallen toxo kuwa i ta heren do si, do baxalle, kun na han toxo yige, sette, ado annandu haram porondi tay, maxa yiga. Yo xa hadise gwano ŋa nanti, Ummuna Aisha de ma kono, radiyallahu anha, nanti demu si yogo barana Medina i da tiyeɲa. Aha. ولا زكاة في شيء منها. Kubenu ga harami kundu gelli kambe dunkono, kengeni honya tukuy ado herendo sindo baxalle, xurusinden ta gollalle maxunu kundi tinna hakkille. Kun xursinden di xursin belaxun cuwambana i tiyen paramuyen di. إلا في الحمر الوحشية. Bo ke bire yere kundo a hamunu nanti hoho tiyen ga harami. A karati duwawo, soro ɲando xursiba, anta ho na hana. Yo, a gati xursinden ta gollalle maxunu kundi, a ga na ɲi sinŋa maxa, balaw yogo di kita. An jikirankuti a ra nta xa birene, Allah wa xursini. Allah wa xursini. Kalle ke, a na kara do bane, yangan xate ke na giriba ka kamma, walla here, xa anta a xursini ti yige ken kille. Sine yogoyi wo tugunnu, debe yogoyi si. A ga sinji ken ŋa xo si haka a ga ɲana bonte bontene. Bon, a ga bonte a yanqante sindoko, simpoye, sinjike. Jike ke a somen ba, pointe ɲene, a saxate ɲene. A ga bonte a ga yanqana da a gamu noxun ka ke a na ɲaxa padu yanqana. Fanka be ga sindi. Bo ken menen ca sa, a ra nta xa birene. Bo Allah ken xursini. Ha? Allah ken xursini, a na laxa hiye, mais anta xursini ti yigey. O de ma ŋa laxa di, si yogo, kalle ɲan kiɲe ta, bito meni ma do yonkin bakken ga me. Parce que si a yonkin bakken xote ɲan. Ha? Si gume ɲimme ken konto a ga xursini. Sere yogo an kite, na si ke xursi. Yo, hi yogo wano ŋa, ganni xirsu ɲa deberni. I be ganta a yogo wede, a yogo wa xala, yogo nta xala, anta ŋalla a ga ngaba. A waxatinu ŋa i ga simpure ŋutu nan daga seri kampalun. I ni bulunwa. I ni bulunwa, wa hi yogo ani kendi maxa i di hamuti hi yogo ayi. A yogo wede an ga na hamu an ga tini i maxa sindorontaxu ɲancigi ga bulunu. Ayi, xirsunda ho yogo kono da kendi, hube ga siki ga simbulunu, parce que i da hamu wulle ŋa na sintiye ɲi ga turniya. Parce que force be ga sintiye ndi, anti tongono wullendi. I ta ga na sintiye ɲi ga turniya. Wullun xa an ga na si wara kampalle ŋa, wullu 10 ga na i ga debendi. Wullu turunto 10 ga na kite debendi. Ken ni mesibo ɲa. Ken ni mesibo ɲa. Yo, i ti a waxati, i ɲi simbulunu do ke a sababun ŋa. Yo, comme hadamarenmen xa an ga nti kebe sababun ta, an ga na yogo ŋura a ga deberini, sada n bicca ho ko, terinke an na ho tedi, hana an na maxa do yogo gaccendi. An xa maxa simma nanti pourquoi i ga simbulunu na ɲa xo hadamarenmen moxo. Aha, on daga. قال: ولا زكاة في شيء منها إلا في الحمر الوحشية. A ti, xurusinden nta fo na hana, Ku benu tiyen ga nti i gana. Ku benu tiyen ga nti i gana. Ganta gana ɲi humurul wahshiya. Gundum peru. Gundum peru. Awa, i ku, awa, kursinden ŋa ho surono kunde. Madama a ga gunne ke di. Aha. Madama a ga gunne ke noxon di, kun tiyen ŋa yigene. O ga ti humurul wahsi, hiringije ku beno yaxen ŋa, kun peti humurul wahsi ŋa de. Yo, wona ken pam. Aha. ولا بأس بأكل السباع الطير. Yere tuwanu nda hinu yogonu ko ke noxon di, bo a ga ti humuru illa humurul wahsi, ti ke istisna'u be ga yere kundu, istisna'u munqati'u ɲani. Ha, inta kite. A heti xo nanti humurul wahsi a tiyen paramunte ɲani, xa an ga na xurusi, ha, a wa de, a yige ŋa dagana, ayi. Kempe, a ken tiye, a dagante, a yige en dagante ɲani. Gella ŋa na xurusi, walla ndi jogite an xaɲe honŋa. Bo ken ke a ra wa yigene. Xa a xa ga na karati duwa, a wa xo na be ga maxa kan noxon di a ga na karati duwa. Aha. ولا بأس بأكل السباع الطير. A ga ti la ba'asa mana al ibaha. Ta daga kanpinton poɲatu na kun xa yiga. Kanpinto. Gunduncino nga wurunu jerinton ŋa gunnen di moxo be, ɲiɲan xotten kamma, kammun kanpinton xa, kanpinto yogo ye xadi no ŋa, kanpinton kuttun ŋa wurunu baka kun xa yi. Inta me ɲini ittey, boro, a do ho, segeran, ke lernun do kumme xawara, kun do goppun ta me ɲini itti bane. I kun wurunu baka goppun ŋa, parce que goppu, i xa yigene, i kun yigene horeɲe. I kun yigene horeɲe. An ga na hay waxati no, an ga ɲini goppu, i kumme sibon nan xoronta, dinanta jerinto ɲimme. Parce que jerinton kumme sibon ni ɲiɲen bane a kamma. Jerinton me sibon ni ɲiɲe dunkonu bane a kamma, me goppu, i kumme sibon na su a kamma. Kanpinto benu ga kammundi, be hobiranto benu ga ɲiɲendi, i me sibon ŋa su kamma. Kebire, ti basinta na kunku ɲiga. Aha. وكل ذي مخلب منها. A do awa gore dunke suyi, gelli awa, gelli hoɲatu kuyi. Gelli hoɲatu kuyi. Bon, a yige makaruhu ɲani. Ganati miqlabi, amana segeɲe. Segeɲe kebe ya'quru bihi, a ga butondini tay, walla a ga kurombasini tay. Aha. Nta sigi muna ke kayi. Muna ke kayi. ومن الفرائد. A hay ferla hinu yogo konanda, kabandi hinu yogo no haka konanda kundu. A ha hinu yogo no konanda kun ɲaŋingeni mukallafi maxa, ferla ŋa wajibi. Aha. بر الوالدين. Na saranun pilli sogon deberi. Hube ganti Allankute ganta ŋorni kebe noxondi. An caranan cogo. A gidi fofo muran maxa. An na ken deberi, an ɲaŋen nan kamma wajibi ɲa gantani a muru hobe, Alla kuteyen ga noxondi. Kebiro i na ti, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Aha. وإن كانا فاسقين. وإن كانا, hari saxe ke do habe kebe, betiyen ga na maxa wajibi gedi kebe muran maxa, i ga tanna deberi horse ɲani musula hede. Hari ga ɲa fasiqinun pilli yayi, hari ga na ɲi golli buru ɲaŋanu ɲa geni, i sogo ke ɲaŋen nan ken kamma wajibi ɲayi. Wa, i fasiqaxu ke ga ɲa bil jaware, i ga huburu ɲana, i ga dolonu ɲamminni, i ga iribanu ɲa i gana, wala al itiqadi, hari ga ɲa bidiya gumu ɲayi. Ha? Hari ga ɲa awa hilla kapanu ɲayi, i aqida nga ma ɲa. Xa i kungeri kebe ke muran maxa Allankute ganta noxondi. Jagoya, an ken ni betowa. Aha. وإن كانا مشركين. Hari galle ga ɲa hilla kappano hille ay, walla bane ga ɲa hilla kappanay, i suwa birene, walla bane ga kara, anni i dingu ke deberi, ken nan kamma wajibi ɲay. Kiyani lenge be, gebe, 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 kiɲene jahannaba, gellanga ma sigan cigiranga, yella Alla gano kisi, parce que a sebeti nanti xatanten taro na arjanna. Aha. فليقل لهما قولا لينا. An nan koni hilli da diga moxo moxonte. Diga moxo moxonte. An diga moxo moxonte a yogoni kanga maxa xiribe an caranun pilli kamma. Digame ke gandi kuɲa naxa ba, walla gando sere tana naxa, an carananga taxunu, an ma taxunu, an paba taxunu, an nan perempenti kamma a haramunte ɲani. Ke Luqmanu a di renmenga a da wositi xannen maxa yanqenga a ti أنكر الأصوات صوت الحمير. Xannun cu ho xoninton ni heren xanne ɲa yi. A ga na xari an karanga sasa, a ga hube buttun kutube me kiɲananga, amma ŋori wulle. Wullenga, herenga na xati, a ranti tongono wullendi, fo ka an xari, an tina hakalla. Parce que heren xatiye, a telle awa kule wulle lulla ɲa noxondi. Fo ka an xari, a ranta muɲini. Bo kebire na xanne maxa yanqandi saranun pilli da, ke hini jikku maxa yanqandenga, anta awa kennan kamma wajibi ɲa. Alla yogo ɲini, awa digan mullun konu saranun da, me digan xaxacu. Digan xaxacu. A ken xanne maxa yanqen ta fo na han. Abo, o sere be xa nga digan cire ɲa kona an caranan da. Digan cire ke kona da ti digamun maxa yanqenga, a ga tuyini a yonkindi, a ga tunu nanti nda keremme a di du maxa yanqinda. Iyo, kebire, sere su torongo di nan saketa an caranun pilli ga birene. An moxontu de, an moxontu de, kenga he, an ga tellandu ɲi noxu yogo an ganta kebe simman. Aha. وليعاشرهما بالمعروف. Anni hilli, anni kapallen maxu. Anni kapallen maxu. Anna sarano ku hilli, anni kapallen maxu ti hisirontaxunga. Hoho an ga deberiniya. I kunga ma ŋure, an na deberi ti hisirontaxu. Hoho an ga deberiniya, i kuɲa geda ŋure, gedi muran maxa, an na deberi ti hisirontaxu. Problème ni minna xadi sa lemme su, an ga ma moxontu, an ga na haran carano ku doro, an ga nengeniya, ni na hoy, inda kara kota be na tuma. An na moxontu, maxa ken xa ŋa ne ŋutu de. Maxa ken ŋa ne ŋutu de. Bon, a ga ɲa ali hala su ken dan ke lanti tugana. Seydina Umaru, a da sere ŋure, a gedi sarana ŋutu, saxe ɲani walla hadi saxe ŋutu, a da di tawafu ndebere, Alkaba tawafu nga moxo ba, a ɲimme ba, nan tina ɲonkin kutiniya. Xa na ɲille saxe mbambunu walla na sankula, a da na tawafu ndebere, a ti Umaru da, a ti ndi ma tuga keta de, ngedi kebe deberi. A ti nta do hinun kutunga sare kota, xodon kara bane be ga kitana, ma ke ɲimme tuga hana. Ala kulli hal, lemme an ga na hay gilla ga na sage keta, sage do habe, i ga i gandun timen ɲa mukku, lemme ndi i gi yaken maxa kuradun noxondi. Kuradun noxondi, a ga i timen ɲa mukanta i gana, an ke lemme siga an paju, an pakalen arjanna di ba. Lala, an pakalen te. An ga sage, an ga i gandu ɲa sorono. Sukaran botonun do, awa, ho mbotonun ga sikan ke nda ɲaxe maxan kompendi, amma dan paba ga ken ɲa timen muku i kunganta, awa, kenki, ho kitana kendi. Yella an pakalen arjanna di. Nda ŋori kitabe yogo di, sere, ara, sere yogo ane, a di yaqqen palla. Yaqqen geri kota be, sado, bo, aro ko, a ga ro sigira be ta, hoho ma danga do yugo naxa hana, akramakumullah. Yugo ndaga, i gandun xolla xore awtu na Allah taxundi a gare ŋure nanti ɲige, a tan maxa. Yugo ndaga, loho buccinne awtu na, i gandi buccinne wutu ke ɲigandi gebe di, nanda ken saxan. Yaxare ni meni ko a ti, iwa mulla, baba, Sado hi tana su ga ɲaana, i ke, an ni kaccen kiniya. A ti nan bo, yogun ba, a ti i wara. I ra nta xa toxo ɲogon. Amma yaxaren ma duŋe de, a di yigon di wara. Yaxaren daga yexi yigo tana yi sina latu, kota baane yaxaren ceti ɲogomen ŋa leɲugu naxati wa da batten ŋa. Ay mere ɲaxaru, ay mere ɲugu. Baane a kaane ho a halle ten do noge, a wa ɲogomen kamma. A ga na ti hajun ŋa ke ho ho a godono nanti hana na deberi. I ga terene i yaxen ŋa yigo xase yogo a wa terene toxunta tandi. A wa tereni tan. Yaxare ke a gari guga, a di ɲi i kiina ke yani. Kiine ke ba ga tani wara. A ti nan cigi sigi. A ti kati hulana a ti. A ta ŋi to a ti ay. A ti ke a na ɲaxe be i ro kota i gari wore muramma. A ti lenki da ke kota i di ke a tanda. Alla gerun ga ɲaana ke be i ge tan ni wara. Parce que an geri ga no xolle ke be taxunde, an geri buccinne ke be wutun nan daga kine an may. I ke be geri kota baane. An kusanti hesam may ken bati baane di i di lenki a tandan. Arno kisa xatan taxu. Xatan taxu maɲa. Awa sere su geri saranun doro nan kota ŋa kene de. An ga na du konke, a ga nan ketu. Mangan karanta ɲaana hoy. Ketunde heti hankayo. On daga. ولا يطعهما في معصية. Baane ta maxi betu kende. Amma dan paba i ga na tan na la kuta. Maxi betu kende de. Me xanni meni ɲaana. A koye bil hikma. Nanti ke Alla ma duŋe ke an na di haqilen koyi me. Bo saso ga na ke hay. Saranun betiyen ni wajibi ɲa. A tan na maxi betu, an na maxa beti di Allan kutendi. Man na nga betini do lemme Allan kutendi. Man na nga betini do yaqe Allan kutendi. Man na nga betini do menjanŋe Allan kutendi. Misibo. Me xa ŋa ɲini yogo wodi, a menjanŋe ɲan kota maxa dina ma da habay. Parce que o ŋa la gibe gibe, lemmen di ma, hi ga rini saxin ga kontono lemmen ŋa ga te lemmen janŋe ɲaxiri. Nanti yugo an ga ma se ha lemme ke, a ɲugo ke da ŋa, i ke konte de. Wallahi, gella yi sere be ga na ɲa ke ɲa yi. Amma ga kontana ŋa hinundi, ma ga telle katta men janŋu ɲa yi. Walla yogo na konto i remmen ŋa na daga katta yaqe ɲa yi. An ga ma ɲugo ke xanjo da ŋa. An xibaren bono. An ga na kara kendi. Hoho ma suranda. Yalla Alla gono kisi. An carano ŋa na tan na la kuta. Maxa la kuta de. Parce que an da an carano ku, a xa xenpen ni duna yere. I ga nan citi kota be nan daga an kina lay. Hurun kumme wuru hana. Alla ni meni kono komenda. A na tin kome. I daga de i dan toxo. I dan ŋara yere. I daga. An di ke Allah subhanahu wa ta'ala baane an toxo. Xa hari gan paxa daga. I gan cigan kamma na ŋuyi sikkan kamma i ranti hona hanan. Kebire sere ni haqilen toxo Allah di. Aha. ولا يطعهما في معصية كما قال الله سبحانه وتعالى. Wa Allah geri ko moxo be. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. I geni na ganen citi nan gaja nan porse nan neqi nan tanna ho deberi kebe an ken tuwaxu ganti kende an ken gatu nanti Allah ma duŋe key mexi hilli betu kendi de. Hari duna ga gilli, mexi hilli betu kendi. Iyo. Keke. وصاحبهما في الدنيا معروفا. An na awa kebire, i duna dun pajunun kuttu, an ni dema kendi, mi Allan kute kibi geda ŋara kenŋa, maxa kende beri, few, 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 maxa kende beri. Aha. Iyo, wona ke ka hayana, wona ri wuri wa alayhi muwalatin. Aha. وعلى المؤمن أن يستغفر لأبويه المؤمنين. A wajibi awa mumini, yugo yaxare, an na xafari gesi muri, an na xafari muru, i na ta xafari gesi. Xafari, an na murallay, an caranun pilli danŋa. An caranu ku hilli geni mumininu wa. I ga i birantaxu ɲa geni, walla i kara halle. Gelli gana kara kafiraxu de xa, an di hete me a ɲeme. Maxa hari duyi da, maxa hari daga sigi xaburon ŋa. Aha. وعليه موالاة المؤمنين. A na ti, ko Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah yampin carano ku hilli maxa mbuccinne gedin xorondi nan tampidinga, xa gelli gana kara. I birantaxun birendi harsa Allah wa duwanŋi da Allah ni kanda. Ko Abu Huraira ta xisa a ga ŋore di moxo be a ga, a ma geɲi a ga ma sere xoni na faren baga. Sallallahu alaihi wasallam, a ga xafari gesi murna da ma kota bana a ga telle kati faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Kenni gana faren toxon ko Abu Huraira ta ha, ma jondani faren kana. Nanti a nan duyi i ma da. Faren ga duwa da, Abu Hurairata, sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairata ga yille na ga katti kampo laxen ŋa, a toron ŋa saxen da, a kelimet sahadan kono. Iyo, i birantaxun noxondi, i ga hilla kappe a di, walla i ga bidiya a di, an na xafari gesi mure ɲeŋi da, lalla Allah ni kanda, xa i gana kara kamma. I yonkin ga bogu bana an na lato bakiya. Toxono. Geli bulundana tana gantiya, ime, bulundana gantiya, a gana kumme jaba, a gana daga wara noxonda ɲeme, a timen na maxa soron toro a ɲeme. Yella Allah gano kisi. Salam. I do soro.